Ou te faamalo atu foi i le tapuaiga mamalu a lo tatou atunuu. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo foi le folau. Lenei taeao matagofie e alo maia o se faaopoopoga foi lenei o mea na tutupu i le aso ananafi i Samoa, aua lau nofo silafia. Faamatalaga uiga louloua o le tau mo ogasami o Samoa, faamauina i le itula e 5 i le afiafi i le aso ananafi. Faamalosia fautuaga mo ogasami saute. O faamaumauga lata mai o le ogasami o lo o atagia ai le siitia maualuga o galu mauma e oo atu i le 2.5 mita i ogasami saute o Samoa. O nei tulaga e afua mai peau mamafa o le ea o lo o taoto i matu sae o Niu Sila, ma o lo o aumaia savili e feoloolo ma malolosi i tuaoloa, savili mai saute i sae agai mai i le mataupolu i savili mai sae faapeau ma maualuluga. O nei galu maualuluga o le a tumau pea ona aafia i ogasami saute o Samoa i le pō nei, ma e oo atu ina faaitiitia i se tasi i se taimi mulimuli ane o le aso a taeao. Mai le Taitai o le Malo, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, ua fesiligia nei e le Tamaitai Palemia tausi le i ai pea lea o le Fofoga Fetalai o le Maota, le Susuga Papalii Lio Taeu Aloipola Masipau, faapea le Sui Fofoga Fetalai o le Maota, Mulipola Aloitafua Mulipola, i le tauaveina o laua tiute o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, a o lea ua fataape le Palemene. Na maua le avanoa e fesiligia ai le Afioga i le Taitai o le Malo i sona finagalo. Lava ia, o la e i ai le Tulafono, a, lea na fai le tatou tala o fai atu o lea e i ai le Tulafono, a lea e ave le faafesili, po o le a le, po o le a le faavae na fai ai. Ia lea la na ou vaai atu po o ananafi, lea e umi lava le faamatalaga a le Fofoga Fetalai lea e aumai. Ia, a o le mea moni lava ia, e le o i ai lava se tino o se galuega foi lea, ia o le aufaigaluega lava ia la e i ai le aufaigaluega. A o le faagaoioiga o se gaoioiga e tautuaina ai le Palemene, ua le toe i ai se mea. Ua leai ni komiti, ua leai ni fono. Ia, ma le isi lava foi lea lea na ou tautala atu ai, o le toe foi mai o se paeaiga fou foi lea i le fono muamua, e le faatali atu le Speaker tuai lea e faafeiloai ia sui fou. E faatali atu e le Failautusi o le Fono. O le isi la mea lena foi lea mai e faafoe e le Failautusi o le Fono le uluai faiga palota i totonu o le Palemene e filifili ai ia sui fou o le Palemene fou, amata i le Fofoga Fetalai fou. I lou la manatu, a faapea o se tulaga o lea e nofo ia, ia aua o lea fai mai o ia lea e nofo e vaai ma tausi ma faatali le faigamalo fou, ae le o tino la le mea lena. Ae i ai le mea maoae lava lea na tatou vaai uma i ai i le tatou palota lea talu ai, o lea na o atu sui o le Palemene e fia fai le sauniga o le foi le faatautoga i luga o poloaiga a le Faamasinoga, a ua le mafai ona tatala le falefono ua loka, ae fai mai ua alu ma le Fofoga Fetalai. I se tala otooto mai i le taualumaga o le Faamasinoga Faaitumalo lea o lo o faapena ona faagasolo i lona vaiaso lona lua lenei, ua faailoa e Tupai Sapani lelei ma le faga i luma o le Faamasinoga na ma talatalanoa faaleuo ma Lio o le tala a Lio ua sesē lava ia ona ua faalogo ia Laauli. O le mau lea a Tupai Sapani lelei ma le faga na tuliloa ai le tamaitai loia o Tania Toailoa saunoa Toailoa, o fea o lau tala tusia o lo o i luma nei o le Faamasinoga o lo o i ai lau mau po o lau faamatalaga lea ua fai mai o Lio ua sesē lava ona ua faalogo ia Laauli. Ae na tali Tupai, e le o i ai tonu lau tala faamauina o lo o i luma nei o le Faamasinoga, ae o le maua lava talatalanoaga faaleuo. Na toe fesili Tania, o lona uiga e le faamaonia lau mau lea na aumai ona o lea leai se faamaoniga e sao. Tali Tupai, e sao e le o totonu o lau tala faamauina. Na toe fesili Tania, sa i ai Lio i le faatinoga o suesuega? Tali Tupai, sa matou i ai faatasi i le faatinoga o suesuega, tuliloa e le tamaitai loia o Tania Toailoa, o fea sa i ai Lio i le taimi a o faia suesuega? Tali Lio, sa tapuai atu Lio i le ofisa. Na toe tuliloa tao atu i le tamaitai loia iā Tania ma faapea atu, e sao pe a ou faapea atu e le i ai Lio i le faatinoga o suesuega, aua o lea o lo o i luma o le Faamasinoga le tala tusia a le leoleo Salale e le o i ai se igoa o Lio ia i latou sa faia suesuega. Tali Tupai, sa nofo Lio i le ofisa, ae sa matou auai lava i suesuega. A matou foi mai ona matou toe foi lava lea ma faailoa taunuuga o suesuega agai ia Lio. Faaopoopo le tamaitai loia, e leai ma se faamaoniga o mau lea e te talanoa mai ai. Ma e le o i ai foi se tala tusia o lo o i luma o le Faamasinoga, na o mea sese ma mea piopio lea e te faaopoopo i ai lea e aumai, ua e pelogia ai luma o le Faamasinoga. Toe tali le tamaitai o Tania Toailoa, o lea e te teena le mau a Sam sa i ai i le po na tupu ai le faalavelave. Tali Tupai, sao lelei. Na toe fesili Tania, o lea la le o lea e te teena le mau a Sam, ae le o i ai ni mau fou e ese mai le mau a Sam lea na e teena. Tali Tupai, sao lelei e le i ai se isi mau fou, ona ou te talitonu lava e le i ai Sam i le po na tupu ai le faalavelave. O le taeao ae le i amataina taualumaga o le Faamasinoga, na talosaga ai le tamaitai loia o Leinafo Tamaalelagi Strickland o lo o tulai mo le itu a leoleo e fia faaaoga mai le TV e faatino mai ai le molimau a Marie i se aso i luma, peitai, na teena malosi e loia o lo o tulai mo le itu molia. Na latou faailoa e tatau lava ona tulai Marie i totonu o le potu faamasino e avanoa ai le itu molia mo fesili e fia tuuina atu. O le Aso Faraile nei ua atofa le tamaitai faamasino le Afioga Talasa Saaga Atoa e tuuina mai ai le faaiuga e tusa ma le talosaga a le itu a leoleo na folasia i luma o le Faamasinoga i le taeao nei. O le a toe faaauau i le aso a taeao taualumaga o lea mataupu. Mai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua faailoa e le Taitaifono o le FAST, le Afioga Laaulialemalietoa Leauatepo Taivao Force Smith, e le o toe tele ni itumalo le o i ai ni sui o le Vaega Faaupufai. Taua e le Taitaifono o lo o faasolo pea ia faatalatalanoaga mai itumalo nei, e pei ona ia faalauiloa i le aso tonu na faailoga ai le aso fanau o le 5 tausaga talu ona tulai mai le Vaega Faaupufai i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O se vaega lenei o le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono. O lo o i ai nai nisi o tatou itumalo o lo o faasolo pea nai a latou talanoaga. Matou manatu e le tatau ona laulau atu i inei ae le i faaiu tofa ma le faautautaga a itumalo ma aiga foi. O lo o i ai le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, ia faapea Faleata 2, ia Vaisigano 1, ia ma Vaimauga 3. Toe pau lava na o tatou itumalo e fa o lea e talia. Ia ona tapuni loa lea o le faitotoa o le tatou vaa, ia ae tatou alo loa e tapena le faiga filifiliga a le atunuu. Mai le kamupani Frankie, ua tatala se tasi o faamoemoe taua lava a le kamupani Frankie, o le nofoaga lea e faafailele ai laau faisua faapea laau toto e faamatagofie ai maota ma laoa i lona nofoaga i Salelologa i le motu tele i Salafai. O le Afioga Niuava Eti Malolo, le sa avea ma Minisita Faatoaga ma Faiga Faiva aemaise o se Minisita tausi i le taimi nei, na saunoa e tatala aloaia lea faamoemoe. Faafetai a le tatou Matagaluega ona o nisi nei o galuega ma feau tauave a lenei Matagaluega, pei ona i ai le fale o lo o outou silasila atu i ai, o le faatuputupulaia o a tatou fualaauau aina, e faapea ona ia tuuina atu i o tatou aiga, faatauina i totonu o faleoloa ma maketi, ina ia maua le tulaga i le soifua maloloina o tatou tagata, ma ia tuueseina ai le taumafa pea o tatou tagata i na o aano o manufasi o lololo ma o tatou mamai ai. Ae a tele le fualaau aina e tuuina i totonu o tatou taumafa, ia e mautinoa le saogalemu ma le soifua maloloina o tatou tagata. O le ala lea o le agaga meemee ma le pisi pea o le tatou faigamalo i mea foi o tutupu, ae le mafai ona tuua ia le matou omai e lagolago ia lenei galuega tele Aua o isi ia galuega a le tatou Matagaluega ua le oo i ai lana auaunaga, a lea ua faatino e le gata i le molimau i lenei taeao, ia o le agaga faafetai lea o le tatou Matagaluega. Mai le tatou tala mulimuli, o le masina o Setema le tausaga nei, lea ua faailoa e le Afioga Olo Afoafiti Vaai o le a taunuu ai le vaa e pei ona faatauina mai i totonu o le Malo o Ausetalia. O le vaa lea o le a faapena ona fealuai i le va o Upolu ma Savaii, lea na faamaonia mai e le Afioga Olo e tele taavale e mafai ona auina ai, aemaise o le mamalu o le atunuu e feafioai ai. E 13 miliona le tau atoa o lenei vaa, lea na faatupeina lava i se pokalame o fesoasoani na faamanuiaina ai lo tatou atunuu. O le tasi lenei o faamoemoega e pei ona ioeina e le Kapeneta e pei ona faailia e le Afioga Olo, na autasi ai le finagalo o le Kapeneta ae le i faataapeina le fonotaga a le Palemene. So tulitao mai le afiafi ana nei, ia le Afioga Leilua Mesena ma se isi faaopoopoga o le tatou atamua, ae aua ne i galo na ona toe faamanatu i lau maimoa faafofogaaga, lea o lo o i ai le tatou auaunaga o le tatou live stream, e mafai ona pueina ai maliu faalavelave, ia e gata foi lea o faaipoipoga, saofai, tausala online i se tau faamalie loto tusa ma lau faasoa. 7344656, faafesootai mai la outou auauna Gana Savea. Tatou feiloai, manuia lenei aso.